Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apa yang nagado ti tao iti tersina ni Marikwan ang tuyang? Kagap-gapo ki Jay. Agmi-meeting mat ka no dakwaraw. Anya man ti pagmimitingan da? Diyak mo nagadumot ti tattao. Idi nakagatang akon iti buguaw. Ay, nagawid ako na. Ang mga no pagsayaatan dayta. Hinakman kita ay. Hanggan nyo ti saludsod ka. Asino kada kayo ti interesado at tumulong dito yung barangay hall? Anya ti tayag na? Ima wenno saka. Nagparta ka mo na si Mungbat tataba daw. Darasam ngay baga. Ima wenno saka. Tasya kwaraw. Talaga akayat kaw at tumulong dito yung barangay hall. Kat mayat ano kasta tataba daw. Tagbirbirok at talaga ni uncle ko itinaayat at tumulong. Apay pala nagbiraw. Tak dito yan. Itayag ko na gito'y duwa nga iba. Naguray. Itayag ko pa'y na gito'y saka. Kailangan natin ay at tumulong tatabalong. Ura na kami. Aywan, ura na kami. Saan mo nakasapulan nga itayag na kita sakam, tataba daw? Ay, saan? Itayag ko lang ta. Naguray lang ha. Nahalakan, tataba daw. Ay, naala ko na tumulong gito'y barangay kabildatan. Wine. Nangagyaw. Ipakitak asyak ni Salvador Caborlisan, a.k.a. Badaw. Kahit si Pupusaw, si Aayat at tumulong dito'y kabildatan. Tatabadong ka rin sa alak. Hanggang, adan na-recruit ko amayat at tumulong dito barangay tayaw. Sigurado mo't lang akayat na tumulong dito barangay. Unang kal, intayag na pa'y ngarod dagiti duwa nga ima na. Nasayat ko kasta. Pati duwa asa ka na, intayag na. Interesado nga rin. Kunak asanan nga itayag dagiti saka na, ngam intayag na matlat na. Dahil tipir-piro ka. Napudno at tumulong. Sino dahil takwa? Ni tataba daw. Anya, hindi kumparik nga asawa ni Marito yan. Unang kal. Interesado ka no at tumulong iti barangay. Isumunti ko na. Awan sa balay. Nagtapay sa bali ngam kaslada mo't mangluklukaw. Ni tatabadong lang ti seryosaw. Agasam ta intayag na ti imakan saka na. Kaya't nasa wine, seryosaw. Amom ti sasawam ba daw? Amo ka. Apay niya ti panagkunkun ang kanyak tuyan. Tumulong ka dito'y barangay. Wine, kunak lang arudan. Adaw ti may tulong ka. Aglinis, agpala, aggabyon. Urian niya, trabahuan. Aramidag para iti barangay ka. Saan ka matakas tayo na? Idi sa balitan tuya. Ipaay kon ti amin nga oras ken panawin ko at tumulong dito barangay. Takdirak day tasaw. Asino di ibagbagada at tumulong dito'y barangay? Hindi pare ba dong? Ni pare ba daw? Itaman pa'y. Basta awak. Kat nupulos adi na kaya't ti tumulong dito'y barangay tayo. Takagura na asikat ti kapitan. Kituan mo. Ita, ison ti agbulboluntaryo nga umasidag at tumulong. Ay bay amon. Awat taglatan. Kakaiso na tumulong. Isaw. Anya ka na to mo nang aramidin tayo, kwaraw. Tiyo mo na ngayon baga niyang kail kat agpidot tayo pa'y laing kadagiti plastic. Kalpasan na. Linisan tayo, dahi ta nagrugit a kanal. Naman timbaga na akasta. Tiko na, agpidot tayo lang iti plastic. Abda, aramidag dahi ta, kwaraw. Siyak amismo, timang linis di ta kanal. Uray nagrugay? Una, Uray nagado ti basura? Wayne, aramidag dahi ta, para iti barangay kabildatan. Sige, ibagak dahi ta kina uncle ka. Uncle, saan lang ka nung agpidot iti plastic ti aramidan ni tataba daw? Isumot lang mo ti ipapaaramid ko. Linisan na pa'y kano tinarugit a kanal? Nagsingpitin mo kasta ti aramidin ha. Ikatong na kano dagiti basura ang nakabara iti kanal. Talaga akayat na tumulong Isumot mismo tinangibaga. Kaya't kung saan ti agbilid ko ni pari ba daw. Ay, unang kail.
Uray siya, biliba kon kinitata ba daw. Managtulong nga talaga. Tuyan, basa pa ka maring inton bigat ah. Tapay manen apagriingan nak iti masapa. Inuptuan nak iti kanay, kinbalon ka. Tamang rugi ako na tumulong dito barangay. Anya nga iti aramidin niya. Nalakan sa laang mat di ipapaaramid ni Kapitan. Agpidot kami lang kano iti plastic. Naglakan nga eh. Iso nga raw. Dagita nagririgat ti aramiday. Anya, Dinisak di kanal ang nagrugay. kat no napundo ti danumday jay. Napuno iti basura kan nagbangsay. Wen, linisak. Tumulong nga raw. Ay, awan lati dikar aramidan ba daw? Ay, nagkagutan di pari ba daw? Kita ba? Ay, Wingarod. Isula ang tinakaiturad anang linis iti dayta a kanal. Ay, talaga gimbagat. Tagraman kanal kat dalosan na. Wingarod nagagatmat gayam at talaga ni pari ba daw? Wen. Ay, anya pa'y ngay nga ta, ti sumarunong nga aramidan na. Gusto daytan, tata ba daw. Nabannog kan. Wen, kuya raw. Pudno na banuga kaun. Ang jakpay kayat ti sumardeng. Ay, naglinis mo tanday ta kanal. Sumardang kan. Kayat ko pa'y ngarot ti agtrabaho. Kanya nga iti sumarunong nga ramidang. Walisak na ito intero a kabildatan. Ha? Rugit dito'y purok unaw. Aging ka ijay kaudyan na puraw. Sumbra mo tanday ta kinagagat mau. Kit mo na. Tumulong nga raw. Awan pa'y tinakaramid iti kasta dito'y barangay tayaw. Wait, awan pa. Siyak lang. Uy nga raw, naidumduma ka talaga. Ibagam ka niyang kalmaw. Arugyak inton bigat ti mangwalis dito intero a kabildatan. Sige, ibagak dahi ta kinangkal. Walisan natin tero akabildatan. Kunam? Isumunti ko na angkal. Na. Irugi na kano iji purok unaw. Sobrang sama na itakan aramidin na. Tumulong kanong araw. Agam, sige. Payan tayo. No isuti likes na. Naragsak mo titiar aramidon na. Kain voluntaryo. Saan tayo pinilit? Talaga nagboluntaryaw, angkal. Manungal daw na nagtrabaho ka. Nay, apay abilbilangam ti panagtrabaho. Ilis-listak to yan. Di pa nagwalis ka. Isurat ko latan na makabulan. Oray saan may. Agsweet-sweetik kan samot ba daw? Ay agtal na ka man. Tiswil daw. 5 gasaut iti may saal daw. Ha? Adaswil daw? Nay, napayanas daw ka. Saan akas karina dagiti naramid ka tuyang? Ataw ti sakripisyaw. Day talangin kanal. Ang apay ngay nga adaswil daw. Ay nas kinaswilduan dak Narigat dagiti naramid ka kunamsa. Kunamat at tumulong ka. Ita, kidawa, masweldoan da ka. Ay di na kontrahin tuyang Tano kasta kontra-kontrahin nak. Saan ka nga ibingbingayan? Kaya't mo asawan, bok-bok hodam ti sweldaw? Ikitwi na. Apay ko nam ikan kaya. Ay, saan mo't amabalin adinak ikan Iso nga rod nga agulimag ka. Ay, sige nga rodan. Agulimag ka kaun. O, kaano amapan mo alain jay sweldaw? Basta, agulimag ka. Kwa, mapan ko alay nay. Waraw, adda ni Uncle Mau di tabalay da. Adda. Ay, mapanak man. Addan tumanan kano ipaaramid na kada kayaw. Wain, siyak pa, iti ko na. Si kantong din ti mga ramid Siyak lang. Una. Mala, awan problema iti dayta, waraw. Kunakon kay, naggagat ka talaga. Adda gayang bayad na. Bayad? Una, adda. Iso ka sa pulak ng Uncle Mau. Tadda bayad na, dagiti amin ngay nararamid ka. Anya? Adda dito na, nakalista. Yay, inlistam. Wayne, listan dagiti amin ngay naramid ka. Ha? Di oras na kinal daw, apa nagtrabaho kat adamin dita. Yung kalatan kasaritan ni Uncle Kao. Una, kasarita.
Tano kwintain amin na segundo ken minuto iti panagtrabaho. Ay dakila. Saya at bimisita ka dito'y balay paray. Talaga akayat ka akasarita. Tapay akayat nakamakasarita paray. Kaya't kung nga agyaman kan ka. Gapo iti kinagagat mo anang linis iti barangay. Ay kitwo na paray. Kitam tidalan manipod purok unaw. Aging gakaw dyan apuraw. Naglinisan paray. Uwan nga rin. Bilibakan ka. Ay kitrumbang lang agbilib ka paray. Ay kitagyaman aparay. Tadakkel tina itulong mo kanya. Ay saan mo't nga umanay dahi ta panagyaman lang paray. Ay amok asaan nga umanay. Uray ulit thank you ano kayat no? Ay kitwo na. Ay mamin-milyon nga thank you Gore ka tayabak ni Kwaraw. Apay ni Kwaraw. Tulungan na nga thank you. Ay saan na dahi ta tikayat ko asawan paray. Anya nga ron? Tikayat ko asawain. Agbayad ka. Bayadam jay oras ken aldaw apa nagtrabaho. Anya? At titilis na paray. Kunak man no libre ti pa nagtrabaho. Ay, awan tilibritan paray. Kat no nagboluntaryo ka? Ay, saan na voluntaryo na jay paray? At nabayad na. Ay, pangalak nga iti pagbayad ko. Ay. Di ka panunot iti naunag paray. Amo, nga da pagbayad mo kanya. Kasaritak pa, nagiti kakagawan. Ipagawag kumot no libre ti pa nagtrabaho ni tata ba daw? Ay, damat gaya ang pahyan na. Munay mo tunday yata, aw. Ay, sapay ado ti inararamid na. Tapno awan ti makunana. Bayadan nyo latan ang kail. Ay, wunid Ti honorarium ko ti pagalaki ti pagbayad ko. Ala bayadan niyaw. Barang no agtultuloy iti kinagagit na. Nagadumot da ito inlista ni Pari Badong dito nga oras ken aldaw. Iso nga ron dahi ta itati bayadan. No ibayad mo ti honorarium mo. Kasanon nga di paggatag tamot kadag iti masapsapol tayo kada kwarog. Awanin di tayo makagatang iti sidagan. Ay, ado talaga ti maisakripisyo. Talaga. Ang para ka ni kumpare ka Badong. Agsakripisyo ak. Ay katuan Anya ngay nga road. Ay, ibayad ko kan kuana. 2 months nga honorarium ka. Naala mong giswil daw ba daw? Awan pay. Mapan ko pa'y laing alay. Ay, kaduan kan. Ay, una. Da mga nudyak mabagkat niya, bayad kanyak ninting bating-ting. Kit adda ka, mang tulong kanya. Sigay. Intang aruday. Ay, umunag kayo, pare Badong. Marito yan. Umunag ta na, tuya. Damagam man numabalin nga iyong nagkuday to'y basket ko adwa. Mabalin na. Apay kidi na saan? Ay, sige. Ay, kapitan, nangalak iti doa basket. Tapangikargaan mi iti palingkin mi kinni Badong ka. Numaala na jeswil doon na. Nagadon ti 2 basket? Kahit kunamot ni Badong kung nga ado ti maswil doon na. Talaga, Mike. Talo pa'y kumabasket ati alahin, Mike. Ay, saan ba't unay nga ado ti masweldong pare? Pasensya tiin na magasot. Anya? Inam agasot laeng? Ay, ti amok atangdan ko pare. Ado aribo-ribaw. Kat ribo-ribo mo tanda ito'y pare. Ribo-ribo na ita? Uy. Ribo-ribo-ribo-ribo-ribo-ribo-ribo-ribo-ribo. Ay na Badong agtalnakan. Tapay? Nangag ko iday ang nagboluntaryo ka at tumulong dito'y barangay. Pasunay ta. Iso ano anyaman ti itadkan ka ni kapitan at ang danmaw. Awatim latan. Agyaman ka kit di at abayadan da ka. Ala umong, taintag palingkay. Ay na, tatabadong aya. Rumbang ano tumulong ka? Saan ka mang namnama iti kasukat na? Tati pa nagtrabaho yo di ta barangay yo. Pagsayaatan nyo matla amin abo marangay. Ala sige. Ditan tinagibusan ti sabali puay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung liabida tayo anay. Kapitan Inteng. Insurat para
Aray ti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Paklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Kapitan Inteng! Rumbar na kong banang. Kaya nag-agsinger iti pautang ko. Di ka kadi ag duty ita ja barangay hall. Hey, inton bigatin ang mapanak. Inton bigat ti jutik. Isu atap no san ang masayang ti aldaw ko. Ay nakagsinger. Sige nga, Rod. Ay na. Aginanaka ko mamut. Inteng. Sobramot ti gagit mo. Awan inanam. Rabiin sa laeng. Sayang nga ron ti aldaw. Isupay akwarta ah. Inteng, kanayon ka ang mabanog. Ano di ka ag duty ija barangay hall. Aglako ka mat iti kumpurme. Ipagpagnampay dagiti lakom. Kastalag tibiyag ah. Agtrabaho ka nga ron, di mabanog ka. Ala, makaamo ka. Sige, ingka nga ruden. Tabarang makasingir ka. Nagisursurak mo't lang iti lakaw. Isupay no, ada gumataan. Ala nga rod, makaamo ka, Inteng. Dita, makita ka ni tigatagang parikulas. Ay, anyamanan dagita lakom nga inlabam, kapitan. Ay, duduma ah. Ada flashlight, bunang, kutsilyo, arenola, asin, asukar, kinde, kanda duma pa. Ay, na yan. Aglalaok, mate. Kasla tinaktakaw mula dagita alakom ah. Ay, gumatang kakit din. San ano-ano aladitan ti sasawon. Gatanga mo ti arenola, tamok mutla ka sa pulam. Kasano nga mo makasapulak? Kat no mabutang ka arumwar iti rabi eh. Uray la isba mo ti ulas mahaw. Tabaliksan na pailang mo. Gatangam kit din ti arenola, tapno daramati. Katawaan na. Ay, Adat katawaan ngay. dagita lakom aglalaok. Flashlight, arinola, kanadapay kinde. Isulat. Walang arudan. Gatangak day ta arinola. Mabit lang tayo nakalaan ti pagbayad ko. Gumatang ka diti lako parugada kan. Mangkita kan iti gatangan. Aguray kang kangil. Anya day tamay sa asupaw. Napkain? Kitwan. Ginatang tupay ni Violet tay talo asupot. Dapay bitchain kan alkohol. Uray ta nakasupot na ba? Alam, gumatang kan. Sige, gatangak day ta bitchain ng kangil. Bitsin lang? Gatangan mo tinapay kan sayo ti ah. Muna ng kangil, gatangak. Marikwanang, adto'y tibayad ko iti may sa kilo a karnit baboy. Ne, ay, agyaman na ka, Mare. Ay, amo Maribanang, bilibak ka ni Kapitan. Nagagat unay. Ay, wen, Mare. Talagaan nagagat ni Inteng. No, kat adda oras na amapan aglakaw, di nasayangan dayta. Isong adalat ta maitid na kanyak a kwarta. Kasjay ati mayat nga asawa, nagagat amang good. Wen Isong nga ilutwak man iti naimas asidaan. Tapno napigsalat ta nga agtrabaho. Wan mat Matang kayo! Ne. Mario, toothpick, chinilas, butas! Ay, Gumatang kayo iti chinilas yun dita. Uguong, Ne. papaya, mangga, sayute, tinapay. Na, katkatawaan ni Marituyang ni Kapitan. ay, kasanumet nga men, kat aglalaok tilako ni Inteng. Ay! Kanyat katawa man. Ay na! Ay,
Ay, Kapitan. Di mo tagidaksen ti panagkatawak. Nga main, makakatawak laeng kadagiti lakaw. Aglalaok ti kargaday talabam. Uray ata kanya-kanya damot iti supot. Apay, Kapitan. Ada kadimot laeng gumatang kadagiti lakaw. Ada, nagado. Kang angkat ko manan di itlako. Tapno amon. Apay nga aglalaok mag. Kasta ti aglako. Tapno sigurado ang makalako ka. Tano may salati ilakom. Awan na, manmano ti gumatan. Anya nga'y ti awag di talakaw, Kapitan. Sari-saray. Da ito'y tay kunada kwalalga. Kwalalga? Anya asaw day ta? Di mo maawatan. Ta para lang kadagiti nalalaing at tao ti kasta asaw. Ay sige, inakunta makasinga ka iti panaglako. Ay, gumatang kayo iti kwalalga. Naglalaok ti kwalalga. Ukal ko. Ay, nakakatawa na gitila ko na. Ay, aglalaok ka! Ay, nalako amin alakok tunghaw. Ay, saya-saya ko ng pirmi. Nalako tay paryok, papaya, tsinelas, kaskada butas, alako. Wala. Ay, mabit lang. Ito tinaglakot. Ha? Nanay, ay, adumot day tayaw awat mo, inteng. Ganan siyam day ta? Ay, awatan mo, ta makitsindakan ta. Ay, inteng. Ay, kat naragsakak unay gaputan nagagat ka nga aglako-lako. Wala. Ay, sa nabali, tadyak baybay ang tipagrebengak dito'y barangay tayo. Inteng, apresyarek ti kinagagat mo nga aglako-lako. Ipanakal ka unay. Ang adala kayat ko nga ibaga. Anya day ta? Inteng, mabalin ka day adagiti lakom kat di mo paglalaukan. Ay na, malakok amin dagiti lakok no kasta ti pamayak. Ang pera kumamot makan. Di mo ilaok iti butas kas kada tsinelas. Sa nabalita da supot da. Tay makan, kahit adamot iti plastic container. Adamot supot da iti tsinelas ken butas. Ang saan ang maikumbinye, inteng. Ayan. Bayam, taaglako kami to kanikwaraw. Taaramatan mi tay tricycle na. Kaya't natamot ni Kwarong na usarin nyo ti tricycle na. At agudwa kami tumot itiganan siya. Ala, sika, ti makaam mo. Malatay na kaglaba. Anya, inka aglaba. Kat nun nababannog ka na pan naglaklako. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak. Uye! Anong sabon ang gamit mo, mister? Apay nga da ka kwaraw. Apay asi ka lang ti aglablabang kay. Kat gagangay tinagagat akas kanya ka. Nagagat ka talaga ang kay. Kasta ti kapitan, naggagait. Nagagat lang arudan para iti barangay na. Nagagat pa iti balay na. Aglaba ka nagdalaos. Tasyak ni Kapitan Inteng. Ti kagagitan a kapitan, iti ili ti pakpakupak. Apay nga da ka kwaraw. Anyat ibagan. Awan ang gail. Lumabas akla ko ma dito'y ayan niya. Di nakita ka nga aglablaba. Isungay masidagak. Ayan. Angam na ang kala. Di kayo unay. Namain. Nakita kayo itay nga agisor-sor-sor iti lako yaw. Sa ita, aglablaba kayo manain. Ang mga nuag sakit kayo ang gail. Ngamin, napudpudutan kayo nagisorsor iti lako yaw. Sa ita, aglablabahan kayo. Di malamisan kayo. Ayos lang yan. Ay, kaya. Agsarita tanto inton malpasak nga aglaba. Napatag ti pagsarita ada. Sige, ang gail. Aguyo nga talaga ni Kapitan. Nangalaamot iti style na nga aglakap. Aglalaam. Apay kadakas tamanan ti saom.
Aglako kamot ano kayat mau. Ay namaray sa anak akas kan kwa na. Kumpitin siya ang nakakidan. At ang aruday ti sirsinam apagkatangan ti tattao. Ngam aglako-lako kanupay lahang maay. Agay, kanya ko ma. Sabali tila ko na, sabali mat kanyak. Awam mangiparay. Oh, nasyak akat makonsensya. Kumpitin siya ang kidan. Nagiti adda istor na dito'y barangay. Sa anak akas tamaray. Aglako kakit di itinatang. Tapnada pangalaam iti igatang mo iti kanam. Tadikat day tamanar sarita laang tararamidam. Pagamuan, makipangan kalatan iti balay tinakichismisam. Ha? Kasi ta, adda ka man nandito tersenak, gaputa dandan na alas 12. Umay ka man nga ta makipanganan. Hanggang sorry Mari ha, awan ipakan kukan ka. Ngamin, sana ka mang mangan iti aldaw. Agsapala nga mga anak itin na po. Ay, maray. Awan lakilaban mon. Awan! Ala ka din uray itip no isa. Kan uray asin latan ti sida. Ay, awang nga raw. Naitakat ti bagbagakan ka. Uy, awam ni kapitan ngaglaklako itaglalaw. Ngam si kangay, sadot ka. Ay ikwa maray. Day talama pa nagsapsapol iti pakipanganam na libre tar aramidam. Angkal, naglalaok ti lako ta. Nagdabay lako ta daya per ti lakay. Katwan. Sino nga iti gumatang iti kasta? Ang mga numalugi ta. Ay, ada katila ko yung adaya per ti lakay. Ay, adain na. Sino tagdaya per aya? Sika? Sana siya. Nurikat ni tatang ko. Dapat tatang mo. Ina. Ay, aguray ka man. Di mong sabat kaya tagumatang at saan malangan. Kas kalamang in-install daw. Ay, isang ina. Ala, mano apak ti gatangan yung adaya per ti lakay. Ikang kayo iti discount. Sanang ta ato ti kwarta. Wow. Sige, gulpi kami na lako yung adaya per ti lakay. Anya? Gulpip? Ay, di mong sabat kaya Ha? saan malangan. Sige ina. Gulpin yung tila ko mi adaya per tilakay. Ala, gatangan yawn. Nasaya at mo sadakan, Minteng. Ikamanganan, taim mo na akon anangan. Di ka nauray tamabisinak mo ngaminan. Ay, sa atin. Uray saan ako namangan. Tapno makatipid ka. Anya? Agtipidak iti ka na. Tapno di kagatang iti maka. No kasta, ingka nga rudan agpilas, taaginanakan. Ay, saan ako nga ginanadong. Mapanak ita ije balay nila kay Inga. Taada ka no parikot na. Kaya't naakasarita. Ay, aginanakakit de. Kan uraya, mga iso ti umay. Ay, siya kung timapan ije balay na. Taagsarita kami. Ay, sige inakon. Ay, Inteng, di ka pa'y nangan Agtip-tipid na nga ron. Iso adya kon mangan. Nga uray mabisin kan. Ay, mabisinak at talaga. Ngam saan akon amangan. Mala, inakon. Unay kan, Inteng. Ay, ada ka di pa'y panunot mo. Wanaw, awanan. Wen mare, nagagat at talaga ni Inteng. Awan makunak iti kinagagat na. Ang masurunak mat no daduma. Apay ngay. Uray ngamin nabambanog. Aglabakot kanon. Kan uray mabisin. Saan kanon amangan? Tapno makatipid kami. Aniya? Kas ita, rimwarda manen kanikwarog. Tamapanda kano agisursur iti lako da akwalalga. Angam di painangan, tapno makatipid kano. Ay, una yan. Agam, anya jay kwalalga? Anya ala ko day ta kwalalga? Dayta kano ti awag na iti lako da. Kwalalga. Kwalalga.
Aglalao. Ah! Kualalga! Aglalaok! Wan, husto maray! Kastagayam ti kayat nasawan ti kualalga. Aglalaok! Ha? Ni Kapitan na talaga. Binaliktad na laang ti aglalaok. Isa kualalga. Kasta? Ay, ni Enteng nga talaga. Tabaliktad talaga, ti utek na. Kastamat talaga ni Kapitan. Ang mawa mo parikot iti dayta, tanagagitmut. Wenmot kit di Alah, mare. Mangted kan itigat-gatangak asabon a paglaba. Taglaba akon. Ngamen, amangan no aglaba manen ni Enteng no sumangpert. Nga uray na bambanog. Sige, mabitlaeng. Tamangalak iti sabon nagat-gatangag. Agparada tapay lang dito yung gail. Tain tapay mangan. Tanay, pangaldawan. Mabisina ka. Ay, sana ka mangan. Si kalaangan. Ha? Saan ka mabisain? Mabisinak. Yung sana ka mangan tapno makatipidak. Isupay ti igatang ko iti kanak. Sayang no gastusak. Anya? Intakit di manganan. Narigat ti maul sa ranggail. Uray maulserak basta makatipidak. Yay! Alakid din. Ika mga nang taurayan ka ditaw. Iredep ko basay. Nalangaro da anggail. Inakmangan. Tamabisina ka talagan. Ato ti kwarta dungaw. Dulin mo. Nawadwad mo't Wala. Kat no nagtip-tipidak. Sana ka mga no kasta badanon ti pangal daw. Iso nga do tinaurnong ka. Ha? Ay, aguray ka, Inteng. Kaslag kakapsot ka, may. Huwag ba nang sakat malaminak. Hapay nga ta. Ay, sos. Ang mga nagtrangkasukan. Kan banog mo matan Ay, uray ra. Sapay mapan kami kanikwarog. Hindi bangera barangay. Hindi paglakwan mo ita amalam. Ay na, Inteng. Saan kan amapan? Tama ditirik na. Urayan. Masapol na makalako kami. Ay na. Agsakit ka lang arudan. Ingka pa'y laglakaw. Kabalak. Bungo. Urayak ni kwarog. Dahin kami aglakaw. Nay, agan ano ka anggail? Basta. Drive ka lata. Apa ngayon sardag mo ti tricycle? Agtigtigar ka matanggail? Uray lag vibrate ti tricycle ka. Ay, agsublitan. Ang mga nuan niya apay ti mapasamakan ka. Unay kan. Masakit ka gayam. Ngam simurot ka pa'y lakanyak nga aglakaw. Nagtangkan namin ti ulom, Inteng. Anya ngay ita, agsakit kahan. Sige, atoy. Inumam da ito apang bara. Tanay, nabara ka. Mataya ka din, banang. Matay ka, nubaybay am ti salunat mo. Ngala, at tumarkan. Banang. Ay, daytan, ti ibagbagakan ka. Ano nabannog ka kuma, aginana ka. Numabisin ka, mangan ka. Timadingamin kan ka. Uray na bambannog ka, ngam aglaba ka pa'y laang. Kan kuna ni Kwarog, adi ka pa'y mangmangan iti aldaw. Nukasta nga ikay aglako. Banang. Awan sir-sir biti kinagagat mo. Nubaybay amet ti salunat mo. Laglagi pam dayta, Inteng. Tuyan na taagas tagtumarakon. Kahit daging bahag. No kasapulan. Ipanda kay ospital, tagpa-opera ako. Anya? Opera asasawab? Wan ipod ita. Saan ko nabaybayan ti salunat ko? Saanan? Ay,
Kapitan, nagagat kang agpayso amanggad, ngambay-bay amat ta salunat mo. Tay ko na nga rod ni nanabanang, awan serbiti kinagagat, nubaybay amat ti salunat mo. Ala sige! Ditong tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Puklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Inteng. Apay aday talag papapintas aramidem dungo. Sagaysay, kapay asagaysay. Ha? Sino ti pagpapapintasan? Di ba dungit? Na. Nakita pa di na minsan, nga agsarsarita kaya. Ay unay kan Inteng. Pagim-imunam ni pari ba daw? Saan? Iti niya gapo. Ay Inteng, kimaro ka manad na kunakon. Ammaw, awan maganab mo iti panagim-imon mo. Ibagam lang no nainlap ka kan na, takukwan na kan. Anya? Rumwarak man laangan, taamangan numabalunot kapay. Kasarakan ni Badong tada kayo dagkabalay. Ay, pagim-imunan ni Kapitan ni Tata Badong, nana? Win nga rod, kat no jakliklikan ni Inteng. When no panawan, amang ano aga pa kami. Iso ano madlaw ko asabalin ti turong ti sauna. Panawa ko. When ana na, panawam, tama din o tutupam, aga pa kayo Ay, dituyak man paila ang laundry shop mo, Violet. Madamdaman taon nga agawidak. Wow, nana. Ala, orayin ta ni Kwarog, taimbaon ko agumatang iti merienda. Cruz Brain, adtuin din pagatang mga merienda. O sige, tayo sa ganak, tapagsasangwan tayo. Nagdakamot dito kami ang tibanang. Ewan, kaumumay ko laang. Liniklikak, ti panagapame kan ni uncle mo. Apay uncle, pag-imimunam ni Tata ba daw? Itian niya aga po. Apay apagimuna ket adayo anatata erak iti mano adigos ng isaw. Ang imimun ka talaga uncle. Saan ko naknay? Amo mangkal, ni Tata ba daw, kat man nakigayim ataaw. Isu nga uray na antibanang kat gayim na. Ay, kaya saan? Gayim dita. Ay uncle, saan ka kading nga gimimawn? Tasan anasaya at dayta? Hello, Maribanang. Ay na, nagsiksi ka mo, Teng. Nagsiksi ka pa, magmag na. Ay, ay syempre Nagpintas ka pa, Maray. No kumatabarokin balasang tapay, kit arman ka. Anya, ay, ay unay kamutan pare badong. Payakas tati bagbagam. Nagpintas ka nga, men, Maribanang. Ay, uray mat ni tuyang mo. Napintas lata nga uray bakit matan. Ay, napinpintas ka, Maray. Aya. Wing, mate. Wing gayam. Papanam aya, Maray.
Ijay man Teresena ni Marikwanang. Mala, intan, agkuyog ta. Kat nugap-gapom samot ijay. Ay, saan maray? Saan nga ijay tinaggapwa? Nay, naggapuan niyo adwa ta nagkuyog kayaw. Ako namlan na gayan ayat kayaw. Ha? Ay, di ka agsasaw iti kasta Marikwanang. Amangan no sa bali ti ipagarop dagiti makangag. Uwin nga agpaisaw. Ang mga nukunain da nga da relasyon ta, Maribanang. Napanan niyo ayat ta nagkuyog kayaw. Umayak nga ro dito Tersenam, ngam nasabat ko ni Pari Badong. Idi kwan, nagsublay, tagkuyog kami kano nga umay ditoy. Wain, tagumatangak iti kape kan asukar. Kasta ka, day? Di ka man agkatawa akas ka, Marikwanang. Kasla sa bali, iti panagawat mo, iti panagkuyog may. Apay nga tasan na da kayo tinagkagasat, kat agbagay kayo magayam. Ay, saan ada kami ti agkagasat, Maray? Niinteng ti forever ko. Kat nituyang kumay ti kagasat ka, waging gat panungpalan. Huwag nga ron. Angam siya, pulos. Aging gaita, or urayag pailaan. Angam siguro, gasat ko ti kastoy. Ti single forever. Ay, urayam lang. Amaray, ang mga no saan pa'y anayanak ti agbalin a partner in life, mau. Panag, sa dino tinagkapan nyo ni Badong itay. Nakita kayo anang kuyog. Ha? Nagragsak kayo ngagsarsarita. Kat naglayon kayo pa ijitersinan ni kagawat kwanan. Dayjay, nagkuyog kami laeng. Naira na nagsawat kami iti daalan. Kat nagsublay, tagumatang kano iti kape kan asukar. Ay, ulbod! Ha? Handa ka din nagkinaawatan nyo iti na dya kontrabida iti biyag ko. Anyat sasawamon, intay? Isu akanayo nakakontra en dya abadong ed. Ngamen, hindi pa'y laubing tayo, akor sunada na ka. Ngam suri lang ang tasak ti kinayat mo. Kat isumait, anya pa'y lang ti pagkastaam, kat asawa na kon. Agim-imon kan sama. Saan? Saan nakagim-imon? Nagragsak kayong tupay nagsarsarita. Ay, agim-imon ka talaga. Saan kunak na? Nay. Ay, jakam mo ka. Lawlawagam tapanunot mo, inteng. Tano saan? Day tatipoon ti di tapag kinaawatan. Anya ti kunam tataba daw? Agbakasyon ta? Ijay? Ijay bagyaw. Inta mamut agpalami si Jay. Tagpalaila. Sana balay, nagbakasyon mo ni Tuya. Ay kito na, kaya't kumati agbakasyon. Sige nga raw, inta agbakasyon, ijay bagyaw. Ang ibagak pa'y kinaanggal ka. Ang mga no kaya't namati agbakasyon. Ay una, sige, kasarita, tayintay ijay bagyaw. Sa nabalay, tadamot mabalin tayo apagdagusan ni Jay. Tadamot balay ni Dante Jay. Ay sige ko raw, inta nga raw kasarita ni Uncle Mau. Tagbakasyon tayo, ijay bagyaw. Di mo kaya tagbakasyon ng kain? Ay, saanin? Gastos la tayo ta. Sa bagay. Ay, makaumamot ngamin dito yung barangay tayo. Kanyagay nga rin. Kasta la tibiyag akas ko na natay deng-deng tayo adrama iti DCWD. Kuna na. Aganos ka, tadi kamot baknang. Kasta la tibiyag, kuna na. Uray saan ka abak nang? Mabalin mo latat yung bakasyon. Ay, sayang lang ti magastos. Iso asikalatan. Puwira ak. Talaga di yung kaya tayag bakasyon. Ijay. Hindi Amerika. Dahil tanti saan nakapapati ang mapasaka. Nitagtaga-inap ko nga main. Ngay ijay ti pakasarakak iti babae ang maasawa kang kain. Ijay Amerika? Amerika na? Unang kail. Sika talaga. Nagadayaw ti pakasarakam iti maasawa. Hindi ka pala kat asawaan ni Palulit.
Yung bagday dyan, tapada masinggan. Close friend kami lang iti dayjay. Makaammo ka. Wanyang kay, saan ka sumurot kada kami kinitataba daw? Agbakasyon kami di Bagyaw. No kasta, isugayam ti kadwam ko agbakasyon. Unang kay. Ay, ad-adan, adyak kayat ti sumurot, no iso ti kadwan. Adyak kayat akad kadwa ti kontrabida iti life ko. Talaga kasulon mo ni tataba dong ang kay. Una, hindi pala akasurun ka. Gaputa kontrabida iti biyag ka. Marikwanang, kasladyak makikita ni Marituyang Napan ka nung amin ijayan ti kasinsin na ijaling gayon. Aya, Wan maray, tag-birthday ka nung amin tay kasinsin na ka, bongga. aya, Aw-awisan na, ngarod na mapang kami kano aduangam, Saan ko matida ka bagyan? Kababain mata. ay, un Agbakasyon kano ija iti may sa alawas. Nasaya at Mare. Siyak nga ta. Kaano ak nga ta ngagbakasyon? Kaya't ko kumamot ti mapan ije Bagyaw. No, kayat mo di mapanta. Ha? Wen, tauray siya ka kayat kumatagbakasyon. Uray dua nga aldaw. Tanangina mo't ti pagdagusan ijay a hotel. Ay, adda mabalinta pagdagusan ijay. Adda balay tay gayam ko ijay. Ang mabalinta a pagabangan. Mabalinta mo't ti agluto latta ijay. Tunggal mapanak ijay Bagyaw. Ijay latta ti pagdagusa. Ha? Ay, kasta aya. Ay kamayat amaray. Wen, Maray. Ken ada discount ta. Tagayem kulakit nga rod. Kahit kaano tangarod amapan nga eh. Ay, intun Sabado. Taag-sagana tapay mo't O sige maray, agpabagyo ta inton Sabado. Ala, palubusan ka ba na? Nasaya at tagaliwaksay ka. Wen, inteng. Ken pambarak ti gumatang ije Bagyo iti sayote. Ken strawberry. Sayute? At anong ti sayute ka nagado a papaya dito'y kabildatan? Sabali ti papaya, sabali ti sayote. Ken di mo laeng-laengan ti sayote. Tamakatulong dayta iti bagay. Makatulong amang kontrol iti blood sugar. Antioxidant. Ken daddo mapay. Maka-high blood mo't no inaldaw. Anya, Wunmut. Kasla akla pitbull. Mahay blood ak. Inaldaw asayute. Makapasuron. No masuron ka ngamin, di mahay blood ka. kalukwan amin nga amom intay. Ay, day tamot ugalim ti pakahay blada. Ay, agure ka. Ije Bagyo ti kunam apapanan niya? Why, Ay, saan ka mapan? naa. Mapan kami kan ni Marikwanang. Kat dinak malapdan. Eh? Intay. Nagtulag kayo kani badungit? Naa. Ay, awan bibiyang ko iti pampanunutan. Na, Basta income kan ni Marikwanang ijay Bagyo. Maray, tumalyaw ka iti malikudan ta. Kasla dakwaro kan kabadong dagiti nakatugaw iti malikudan ta. Ha? Siguro, talo at tugaw tinagbabatan tayo. Ay, talyawak man. Ha? Isudan samot ngagpaysaw. Ay, aguray ka tatalyawak man Isuda kag pa'y sumaray. Dakwaraw kan kabadaw. Day na. Nakalugan damot dito'y boss. Wan, papananda nga ta. Kat agpabagyo mo dahito abas. Amangan no agpabagyo damot akas kadat ha. Pukaw ang manmaray. Amangan no karupa-rupa talaag. Ay saan agpukpukaw kakit din dito'y bas. Ay, awagak laangan ni Kwaraw. Sige, bye, antay. Sino di kinasarita am kwarab? Ni antibanang, tataba taong. Nakalugan dagayam kininanakwanang dito'y basa nagluganan ta. Aya, Agkikita tayo to kano into nag-stop over da ito'y basa nagluganan tayo. na, nagalasan da ito badung
Tainpos na pa iti ladawan daan nag-stop over iti restaurant. Diyak la ko man pinalpalubusan ni Banang. Nagtutulag dan samay. Ay awagak man di kwaraw. Amwag no nagtutulag daan nagpabagyo. Saan kami nagtutulag? Nagrarana kami lang iti basa nagluganan may. Asino, di kaabay mo di amang mga. Ni tata ba daw? Nagabay ta kanyan tip. Saan Uncle? Pantayam nga tip. Di mo itulok nga ginasidagdadwa. Ha? Pantayam ida. Ang mga natalimod a relasyon na. Nga may, ulag tayo ta abadungay. Bye. Yay. Anya ti kuna ni Uncle mo, warog. Bantayan ka kanuantay. Tama nga nutok kawan na katiulay. Anya! Asino, ti kakadwayo di taayan niya. Nila ang marikwan ang tikadwak dito nagdagusan may. Apay aya. Ang mga no kadwam ni Badong It. Ay. Intay. Di nakpagpungtutay. No awan importante nga ibagam. Di kan umaw-awag. Agawid kan! Anya? Agawid kan! Isumot lagayam ako na mga bakasyon ka dita Bagyaw. Nagtutulag kayo kada Badong It. Siguro. Ang kakadwa kayo amin dita nagdagusan yun niya. Sige! Saan kan asumang sangpot dito'y balay? Agyan kan dita. Agkadwa kayon kan ni Badong It. Bye! Apay Maray. Nenteng, agim imon ka ni Pare Badong. Ha? Ay sus, daytan ti maday. Sapay na iranamat ang nagbakasyon tayo kada kabadong diti Bagyaw. Makapaawan ganas ti kastoy, Mare. Ay, tinasayaat. Agawid tan inton bigat. Narigatan no kumarkaro pa ti panagimimon ni Kapitan. Ay, saan, Mare? Gaputa agyanak laengan dito'y Bagyaw. Sikan tulatan ti agsubli iti kabildatan. Agsinakamid kan ni Enteng. Total, agim imon matlaang iti angay. Waraw! Kaano ti awid yun? Diyan ka mo Uncle. Kunamot ni tata ba dong amay sa lawas mi dito'y Bagyaw? Ang mga no agsarsarak damat dita ka ni Antem. Saan Uncle? Sigurado ka? Ay Uncle, di ka nagimaon. Tawan kinapudno na dayta. Sige, bye! Na, tayo nindip ng tisilpon na. Ay salbag ako araw. Ninsamot Badong itikan kanunungan na. Anda kagayamahan, kagawat ko na. Ayan nga ni Banang. Di na kayatan tagsubli dito'y kabildatan. Gaputag sina kayo kanoon. Agyanan iji Bagyaw, Kapitan. Anya? Agim imon ka kano ngamin iti angin, kat di na kayat ti kasta. Makamo ka kanon iti biyagmaw, takasta magkangkwana. Kanimbagam kano pa asaanan nga gawawid. Ha? Di na kayatan ti agawid pa'y, Kapitan. Saan na mabalin? Naskan nga agawid ni Banang. Saan nakakanon akayat ni Mari Banang? Gaputaman nangimon ka nga road. Saan na? Awagak ni Banang. Ay, nagsukatan ay ti SIM card. Tapno saan mo kanon na mawagan, Kapitan? Ha? Saan na mabalin? Naskan nga agawid ni Banang. Kasanuak pa yan do saan nga agawid? Tulungan nak marikwanan. Sukunan ta ni Banang. Pangaasim! Ay, Kapitan! Anya nga ita? Gapo iti imon mo. Saan nakalakit ng arudan asang putan ni Nana Banang? Di ka agim imon iti angin, Kapitan. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labi da tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Kapitan Inteng! Ay, ang yaman nga tantimasida. Tunggal umay ka dito tirsenak, day ti damdamagam. Problema nga ron timasida, maray. Nagaduditaan natin. Tangadam day tapuun ti marunggay. Nagadot bulong na. Ayunan niya. Nadama bunga dagita papaya di taigid ti kalsada, di mangsukit ka ni ti ure may sa. Ayunan niya, maray. Saan ka mabisinan dito kabildatan, Maray? Ado ti librian natin. Ay na, agyamanak iti day tasing-asing mo, maray. Sigay, ina nga rudan, marikwanang! Jake, kita ninanatuyang o. Ha? Kasimot amang gaw-gaw at iti bulong ti marunggay. Ing katulungan. Si kanti mapan. Apay asyak ngay. Sikan ta sikat ti Chip Tanod. Sige, siyak man langay. Sige, Chip. Ing kaigaw atan iti adu abulong ti marunggay. Imbaglakit daing taimay kakwaraw. Wala na. Nakita mi gaya mamarigrigatan ka amang gaw-gaw at iti bulong ti marunggay. Imbagla sidaak. Mayat da ito'y asidaan. Nang runa no at dalaok na amanok. Ayun anya. Sa muntulaokan iti papaya. Dayjay papaya. Ala, mangsukit akman laangan iti bunga na. Manok langan ti kurang na. Ay! Adda manok nga ilaok ko, kwaraw. Basta tulungan nyo, dagiti nataangan. Nakitam ti panang tulong ko kininanatuyang anggal. Una, ginawatam iti bulog ti marunggay kan bunga ti papaya. Managtulong ak nga may nanggal. Imala ka kanyak. Wananggal. Agpadpada ta managtulong iti pada ataaw. Very good ak anggal. Ay una, very good kwaro. Birgaw. Marites, apay ang makasangsangit ka? Mapukpukaw di upa manok may kapitana. Amangan met no nakikaaruba laeng. Day tangarong kapitana. Nakikaaruba, ngam inalamat tandag iti kaaruba. Ay, saan ko mamutakasta Isungarod nga agpagnapagnaa, tabarang mabirokak pay. Ala, sige nga Rod. Sursuram amin akaaruba. Bareng saan dapay laeng asinda. Inteng, mapukpukaw ka no dyan manok ni Marites. Di mo birukan dito'y balay, taawan kanyak. Day, apay ko maabirukakan ka. Ibagbagak laeng tapno maamuan yung nga opisyal iti barangay. Ibagam abirukan na. Kasano, no saan na ang mabirukan? Ay, kit pasensya. Sindadan ano awanin? Kahit kastalatan? Kasanon no adun tupay ti matakaw a manok? Nayaw awan lang di manok ni Marites. Awan mo tagtatakaw iti manok dito'y kabildatan. Maribanang, nadamag ko ang mapukpukaw di manok ni Marites. Ay, istorya ko ang naamwam mo't gaya man. Nadamag mo siguro kan ni Marituyang? Anya ko Marituyang? Numanon ngal daw asan na pimasyar di titersenak. Ne, itaman pa'y. Ide, binigat kan binalam nga umay di titersenak. Apay ngay nga tasaan mo ten nga umay, Mare. Ada siguro araramidan na. Di nan masahangot ti umay. Itaman pa'y. Anya nga tan ti mapaspasamak ken kuana. Aging ga ita, birbiro kang pailang di manok mo. Wan kapitan, awan matang. May bayam nga minan ta may masalang mo. Kakaiso na nga rod amanok may kapitan. Agitlog pay lang, padok kumapay. Bayam ta no masabat kung to'y bagak nga gawi din. Anya? Mapanak dita barangay haw.
Apay nga itaka lang ay may dito tersenak. Kasanaw, adda kayam si daon may. Anya, kaya't mo asawan. Sa kalaumay no awan si dayaw. Ay katuan may maray. Among ka di mare. Aging ga ita. Di da pala nabirukan tay manok ni Mariti sa karubayaw. Birok ijay manok na. San mo't anaimas? Ha? Nagkutaong di manok na. Awan tabana. No kasta? Da kayo tinang siday ti manok na? Anya, ay, adaya imbaga. Ay, nailawan mo na naibaga marituyang. Ay, awan timbaga. Imbaga masana naimas, ta sana nataba. Jay manok ataraken may tidakdaka matek maray asaan anaimas. Jay manok ni Marites ti bagbagam. Naglawagan ng ngagkaw. Agawid akman langang. Kahit kasano nga jay manok ni Marites. Ayawan bibiyang ko dita manok ni Marites. Nay, dinak ko sila pa nakastaas si ka Marites. Ang dinamag dito'y barangay tayo. Asin dayo di manok ko mapukpukaw. Ha! Nagko na! Saan ka nga agungot, anana? Kasano ajak agungal? Kat pabasulan na gapulaang tagkaarobata? Naibagamot ka no kini kagawad ko anang. Asaan anaimas ti karni jay manok ko? Tanakot to. Ay, nailawan ko lang day chay. Nailawan mo atapod no. Na, taipapilit na. Apay nga mintasindam kat saan mo mat ako kwa. Talaga pa basulan nak si Kamaritais. Ha? Sukatam di manok kaw na natuyang. Pangalak ngay iti pang sukat kaw. No saan mo asukatan? Agreklamo akin ni Kapitan. Sigay, ingkan. Apay, mabuti nga kaya? Ang kumpare da badong kaw kan Kapitan Tapno Amaw. Dut, anyangay. Mapan mo ireklamo ni Nana Tuyang. Ang pampanunutak nga ro. Apay lang agpanunot ka. At dayanas ka na panunutam. Kasano? Ang kumpare ka no da Kapitan kan tatabadaw. Man ano kumangay. Pagbut ngam kumangay. Napigsamot gayam ni Nanatoyang kini Kapitan. Uray tanakabasol mat. Awan matkit diti pamaniknek ko nga iso tinangalay ti manok ko. Iso anarigat ang pagpabasaw. Ingkalat ta agreklamo ken ni Kapitan. Saan ka mabuteng? Kasla daw urayan, marituyag. Nay, si kamot gayam, Kapitan. Nakatugaw ka man, dito igit ti kalsada. Wen, Kapitan, tandapad padana. Anya day dapat padaan. Basta, adda. Mapanak ka dito barangay, Haul. Sige, Kapitan, mapankan. Okay. Sa kamot gayam, timasang petak dito barangay, Haul Marites. Anya ti madamag. Ay na, Kapitan, sa anak nga umay makichismis kan ka. Kati sumot ti paglaingam. Umay ko ituloy ng ireklamo, ti may papan iti mapukpukaw ang manok ko. Nabiro ka mo? Saan pa? Sindadan san, Kapitan? Asino tinang sida? Ay nagloko dagitan? Suspect sakmat lang kit de, Kapitan. Ang, ninsama na natuyang tinangala. Nakaamuamad. Nailawan na kano nga inistorya kini kagawad ko anang asaan anaimas di karni ti manok ko. Apay kano asan anaimas? Nakutong ka naw. Ay sindada talaga no kasta. Agdua-dua ak nga may agreklamo. Te palpalastong ni Nanatuyang nga agkumpare kayo kini tataba daw. Hanya ko man nagkumpare kami. No nagaramit iti kalukuhan, awan ti kumpakumpare kanya. Day tamot ti ko na, Kapitan. Bayam, tapalot putak analaing day. Awan matang, napananangatan. Anya ti ibagbagam, kwarog. Hindi manukwan day. Nagdakalakawitan, mapukpukaw. Ita, sikan tinapukawan iti taraken, amanok. Nadalang matitikalman. Ang gamita, awanan. Ay, agpada kayon kan ni Marites. Mamati akon nga dagal ala iti manok dito kabildatan. Ay,
Masapul ang maamuan da ito ni Uncle mo. Urayak ni Uncle, tay bagakan kwa na. Ay, di na kayat apat dyan. Anapukawan ni Marites iti manok. Tati ipagarob na. Chismis lang day jay. Gaputa chismosa ni Marites. Saan na mamati ni Uncle? Ay, ita, si Kan tinakapasamakan na. Ay, patyan mo't siguro ni Uncle mo. Kat aksyonan nanda kita ang mapaspasamak dito yung barangay. Ay,